صلاة الله سلام الله على رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة صلاة على طه سلام مصطفى صلاة الله والسلام على
Begitulah Bapak Ibu sekalian yang saya muliakan. Kenapa kita senantiasa selalu memperingati Maulid Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Mengapa kita selenggarakan haul Syekh Abdul Qadir Jailani? Kenapa semua itu menggugahkan hati kita, jiwa kita, otak kita untuk bisa meneladani beliau-beliau itu. Bagaimana kita membayangkan sosok Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam seperti apa Rasul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam adalah Quran berdiri, Quran jalan, Quran berdagang, Quran bermasyarakat, Quran berkeluarga. Di rumah Nabi Rasul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam di rumah dengan cara Al-Quran. Di masyarakat Rasul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bertindak tanduk dengan Al-Quran. Rasul Al-Quran berjalan, Rasul Al-Quran duduk, Rasul Al-Quran bicara. Rasul itu semuanya bermanfaat kata-katanya. Bagaimana dengan kita? Kita. Boro-boro kata-kata kita ditulis di kitab. Ya. Dengan diselenggarakannya acara semacam ini menggugah hati kita supaya kita bisa meneladani tindak tanduk kehidupan Rasulullah SAW, bagaimana kehidupan Syekh Abdul Qadir Jailani dan ulama-ulama yang lainnya. Nggih. Nggih ta? Tuh. Ya. Semuanya mari kita bertekad, kita berjihad, kita ikuti keteladanan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kita ikuti keteladanan Syekh Abdul Qadir Jailani untuk kita dalam kehidupan kita semacam sekarang ini. Ya. Salatullah wa salamullah ala Rasulillah
اللهم صل وسلم Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.